Pokso Eki Maralda Mioi Ama Mapunsi Super Zelda Labagi Cherak Pikre Masagi Chahi Ohum Tangai Bi Nipi Masa Mabu Rep Toduna Hatpagi Maralda Mioi Ama Pokso Eki Makada Mapunsi Super Zelda Laina Bakot na Cherak Pikre Police ki report ki matung inna laibak thiba ijat mangan bagi thaudok adu haukiba chahi lisingani kunmari ki November thada Haryana gi Pingawan Police Station na konba mafam da thokibani Lambi Tingbagi Khongjang Changsin Singda Police na Nongmai Kapsilakre Numit Mangani Chupna Total Shutdown Togani Haina Lautokhibagi Matung Inna Ngasisu Tongan Bamafam Singda Masing Yamlaba Miyam Toraktuna Lambi Tingbagi Khongjang Changsin Ki Khongjang Changsin Singna Tronglaubi Thodok ki Matangda Sumba Wild Fangangadabani Haina Demand Toki Kakwa Khurai Saithavina Singba Mafam Singda Protest na Singba Singna Protester Shingna Lambi Tinkiba Maram Namyam Jatok Sasinda Sauna Akai Vatoki Lekai ki Club Amadi Maira Paibi Singna Tongan Bamafam Singda Wakat Mi Pam Kibaga Loyana Maru oiba Lambi Singda Lakpa Gari Sing Sek Toki Saidaksida Khurai Chaithavilera ki Maira Paibi Amana Fongdorokpagi Matung Inna Lambi Tingbagi Khongjang Changsin Protester Singda Manipur Police na Life round Cameroon Kapsilake Marilay Naba Authority na Thadoga Sigi Matang da Mapung Fana Inquiry Chathagadabani Haike Police ki Meitei Dagidi Nongmai Kapkiba Laite Hairi Numit Mangani Gamasung UNC ki Hotel Shutdown ngasi loiragani Meitei ron Khangdaba Kuki ani na tonglakpa Gari Takhre Makoyani Police ta Sinakre Trong Laubi Mihat ki Matang da Maira Paibi Singna Tampaki Pumnamakta Kaukiba Numit Mangani git Shutdown amasung Imphal Ukrul Lambida Tangkhulani ambush tawguna hatkibagi thawdok adubu yaningdaba phongdokuna United Naga Council UNC na kaukiba numit humni ge total shutdown ngasi ahing nongyaida loiragani maragasida ngasi numit jungba matungda saparmaina police station ki manung chanba Kangla Tombida UNC ki total shutdown thugaibani haina Meitei ron maset amata Khangdaba Kuki ani naga khara na fazil laga thamlure makoi ani adhar ka na singba somatai yaude aduga Meitei lon su mana amata khangde Kuki londa makhoi sengmaida mobile phone leba chatpani haina phongdoi mafam adudagi phangba pauna hai daga singna faraba Kuki macha ani adu sahi kungi makha ngakta oina tawi makoi hanjin na gari masa ama tongduna mafam aduda lakibani singaningai oiba phibam adu ubadagi makoibu fazillaga wahang pahong chathaki amasung makoina tongduna lakpa Royal Enfield ama miyamna maitha Thadokhre pau adu fangbadagi Sengmai Police ki team ama mafam aduda changlakhi tungda makoina fazillaga thamlamba Kuki macha ani adu asoi angam amata yawhandana police ta sinaki tungda Sengmai Police na makoi ani adu Saparmaina Police Station da amuk sinaki hairi amaromdra tonglaubigi mihara du buyaningda phongdoktuna uripok apunba nupi lupna ngasi uripok maikai da chawba protest ama sathaki protest adu da chahi nauriba angang ani hatpa terrorist sing adu fau amasung he gyariba makai thuna cherak phanghallu haiba demand tawki United Youth Club New Kaithen Manbidasu Tronglaubi thodok adu yaningda phongdokuna amuko poirei leimaron amwava kohar amasung MSF na sinduna miyamgi wakat mifam ama phangkre Khongman John Tree gi community hall da su wakat mifam phamduna Tronglaubi gi thodokta mioi manga hatki amadi TM Kasom da tangkhul ani hatki bagi thodok adu bu yaningda phongdokuna asumba wild fangalu haiba demand tawkre thauramdu da kokomi gi advisor Jitendra Ningomba su sarugyake Warrant yauduna Manipur da police na mi faba yare unlawful activities prevention act 1967 ki makhada Manipur lengak na mi faba masung thibohumba gi thabak sathabaga mari leinana police ta ahenba matik mayai pikre Manipur lengak ki home department ki joint secretary home Dr. Mayeng Bom Bito Singna ngarang thokiba notification amagi matung inna act asigi section 43A gi makhada administrative secretary home bu designated authority oina hapkibaga loyana unlawful amasung anti-national activities ka mari leinaba case singda thabak lokhatpa ngambagi matik mayai sinakre civil amadi armed police ta head constable natraga havildar dagi tadana police personnel kudingmakna designated authority ki mahut silaga act asida piriba matik mayai pumnamak sijinaba yaragani notification asina authorized tawraba officials singna tingba lairabadi mi faba masung thiba humbagi thabak chatha bangam lagani karigumba mafam amada khudong thiba tholakpa yai haiba
ꯍꯥꯠꯅꯕꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯄꯔꯁꯅꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯠꯇꯒꯤ ꯆꯦ ꯆꯥꯡ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯊꯤꯕ ꯍꯨꯝꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯤ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯔꯤ꯫ ꯑꯌꯨꯛ, ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯈꯥꯛꯇꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟ-ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯕꯤꯜꯗꯤꯡ, ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯤꯕ ꯍꯨꯝꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯕ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯣ ꯏꯟꯐꯣꯔꯁꯃꯦꯟꯠꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯈꯠꯍꯟꯅꯕꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯅꯣꯇꯤꯁ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯅꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤ꯫ UAPAꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯧꯈꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯁꯣꯛꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯖꯔꯅꯦꯂꯤꯁꯠ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯣꯁꯤꯑꯦꯜ ꯑꯦꯛꯇꯤꯕꯤꯁꯠꯁꯤꯡꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯇꯧꯗꯕ ꯑꯐꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯅꯝꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯄꯨꯂꯤꯁꯇ ꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯈꯨꯗꯝ ꯆꯥꯡꯗꯝ ꯑꯦꯛꯌꯨꯖꯅ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯕꯦꯜꯁꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯪꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ UAPA ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯛꯇ ꯁꯤꯡꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯅꯩ꯫ ꯆꯥꯏꯈꯨꯜꯗ ꯕꯪꯀꯔ 6 ꯊꯨꯒꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃ꯭ꯌꯥꯟꯃꯥꯔ ꯕꯣꯔꯗꯔ ꯄꯔꯤꯡꯗꯒꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯈꯔ ꯐꯥꯒꯠꯄ ꯉꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤ ꯐꯣꯔꯁꯅ ꯆꯠꯊꯔꯛꯄ ꯁꯔꯆ ꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯟꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ ꯁꯥꯏꯈꯨꯜ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯟꯅ ꯇꯤꯡꯄꯤꯕꯨꯡ ꯚꯤꯂꯦꯖꯇ ꯁꯥꯔꯝꯕ ꯕꯪꯀꯔ 2 ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯨꯡꯇꯔꯗ ꯍꯤꯜꯁꯇ ꯁꯥꯔꯝꯕ ꯕꯪꯀꯔ 3 ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯦꯞꯂꯥꯜ ꯚꯤꯂꯦꯖꯇ ꯁꯥꯔꯝꯕ ꯕꯪꯀꯔ 1 ꯄꯨꯟꯅ 6 ꯊꯨꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ 7.62 mmꯒꯤ ꯑꯦꯝꯇꯤ ꯀꯦꯁ ꯑꯦꯝꯌꯨꯅꯤꯁꯟ 12ꯁꯨ ꯔꯤꯀꯣꯚꯔ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯄꯨꯂꯤꯁꯀꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ 18ꯗ ꯇꯦꯡꯅꯧꯄꯜ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯣꯔꯦ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯟꯅ ꯏꯟꯗꯣ ꯃ꯭ꯌꯥꯟꯃꯥꯔ ꯕꯣꯔꯗꯔꯒꯤ ꯕꯣꯔꯗꯔ ꯄꯤꯂꯔ 72 ꯑꯃꯗꯤ 73ꯒꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯗ ꯁꯔꯆ ꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟ ꯆꯠꯊꯕꯗ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯈꯤꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯦꯒꯥꯖꯤꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ AK-47 ꯔꯥꯏꯐꯜ 1, ꯃꯦꯒꯥꯖꯤꯟꯒ ꯀꯣꯟꯅꯅ ꯀꯥꯔꯕꯥꯏꯟ ꯃꯦꯆꯤꯟ ꯒꯟ 1, IED 3 ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯣꯇꯣꯔꯣꯂꯥ ꯔꯦꯗꯤꯑꯣ ꯁꯦꯠ 2ꯁꯨ ꯔꯤꯀꯣꯚꯔ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯍꯤꯡꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯕꯦꯡꯒꯂꯣꯔꯗ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯆꯍꯤ 19ꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯏꯟꯚꯦꯁꯇꯤꯒꯦꯇꯤꯡ ꯑꯦꯖꯦꯟꯁꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯀꯤꯔꯟ ꯀꯧꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯄꯣꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯄꯨꯡ 2 ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯥ ꯀꯧꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯗꯔꯍꯥꯂꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟꯗ ꯀꯣꯟꯕ ꯑꯅꯁ ꯅꯅꯥꯒꯔꯗ ꯀꯦꯔꯣꯁꯤꯟ ꯍꯩꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯤꯁꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯀꯦꯁ ꯑꯃ ꯂꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯑꯥꯏꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯂꯧꯈꯠꯄ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯣꯐ ꯍꯣꯔꯃꯁ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯈꯤꯒꯅꯤ ꯏꯔꯥꯟ꯫ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯣꯐ ꯍꯣꯔꯃꯁ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯈꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯔꯥꯟꯒꯤ ꯆꯤꯐ ꯅꯦꯒꯣꯁꯤꯌꯦꯇꯔ ꯃꯣꯍꯝꯃꯗ ꯌꯥꯂꯤꯚꯥꯐꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯨꯅꯥꯏꯇꯦꯗ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯖꯔꯦꯜꯅ ꯁꯤꯖꯐꯥꯌꯔꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯔꯝꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯣꯐ ꯍꯣꯔꯃꯁ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯣꯏ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯦꯍꯔꯥꯟꯅ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯌꯨꯅꯥꯏꯇꯦꯗ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯁꯅꯁꯨ ꯏꯔꯥꯟꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯍꯤꯊꯥꯡꯐꯝꯁꯤꯡ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ LPG ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄꯦꯇ꯭ꯔꯣꯂꯤꯌꯝ ꯄ꯭ꯔꯗꯛ ꯐꯪꯍꯟꯗꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯗꯕ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯃꯤꯗꯤꯌꯥ ꯄ꯭ꯂꯦꯠꯐꯣꯔꯝ Xꯇ ꯊꯥꯒꯠꯂꯛꯄ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯑꯃꯗ ꯏꯔꯥꯅꯤꯌꯟ ꯄꯥꯔꯂꯤꯌꯥꯃꯦꯟꯠꯀꯤ ꯁ꯭ꯄꯤꯀꯔ ꯃꯣꯍꯝꯃꯗ ꯌꯥꯂꯤꯚꯥꯐꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯌꯨꯅꯥꯏꯇꯦꯗ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯁ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯖꯔꯦꯜꯅ ꯁꯤꯖꯐꯥꯌꯔꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯉꯥꯛꯅ ꯆꯠꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯣꯐ ꯍꯣꯔꯃꯁ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯅꯕ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯂꯧꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯏꯔꯥꯟꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯃꯁꯨꯗ ꯄꯦꯖꯤꯁꯀꯤꯌꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯇꯦꯍꯔꯥꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ US ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯖꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯁꯤꯖꯐꯥꯌꯔ ꯉꯥꯛꯅ ꯆꯠꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯕ ꯄꯣꯛꯍꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯧꯈꯠꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ USꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯗꯣꯅꯥꯜꯗ ꯇ꯭ꯔꯝꯞꯅ ꯏꯔꯥꯟꯒ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯅꯔꯤꯕ ꯁꯤꯖꯐꯥꯌꯔ ꯁꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯦꯘꯥꯂꯌꯥꯗ ꯏꯂꯤꯒꯦꯜ ꯏꯃꯥꯏꯒ꯭ꯔꯦꯟꯠꯀ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯂꯧꯈꯠꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯥꯝꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯦꯘꯥꯂꯌꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯂꯤꯒꯦꯜ ꯏꯃꯥꯏꯒ꯭ꯔꯦꯟꯠꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯧꯈꯠꯄ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯗꯤ ꯚꯣꯏꯁ ꯑꯣꯐ ꯗꯤ ꯄꯤꯄꯜꯁ ꯄꯥꯔꯇꯤ (VPPꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯑꯗꯦꯟ ꯃꯤꯜꯂꯔ ꯋꯥꯁꯥꯏꯃꯣꯠꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯦꯘꯥꯂꯌꯥꯗ ꯏꯂꯤꯒꯦꯜ ꯏꯃꯥꯏꯒ꯭ꯔꯦꯟꯠꯀꯤ ꯔꯦꯀꯣꯔꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯁꯥꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯄꯥꯔꯂꯤꯌꯥꯃꯦꯟꯠ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯦꯁꯦꯝꯕ꯭ꯂꯤꯗ ꯏꯂꯤꯒꯦꯜ ꯏꯃꯥꯏꯒ꯭ꯔꯦꯟꯠꯀꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕ ꯔꯦꯀꯣꯔꯗ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯗꯦꯇꯥ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫
NPP na lusingba NDA lengakki mayokta protest rally ama chatlaba matungda paumi-singa unabada mahakna haiki BJP na parliament amasung assembly da illegal migrant ka mari leinaba wafam kaya pukhali Meghalaya gi oinadi hiram asigi matangda matik saba thaurang amata lokhatpa leite ing kumja 1973 da illegal immigrant lakh 138 alambadagi 1953 lakh nimfu yoraktuna 2,000 sumna amadagi lakh yankai henkre NPP na lusingba Meghalaya government na illegal immigrant masak khangdoknabagi matangda masak thokpa thabak amata paikhattabana tungda akaiba thokpa yai hairi Iranna attack kitaduna akai atoi nangkiba sip ahumgi marakta madi India gi oiramba yai State of Hormuz phawduna lakhiba commercial ship ahum da Iran na attack kitaduna akai atoi thogan kiba aduda India gi Gujarat tamna lakadaba ship amma oiramba yai haina report tawrakli report asigi matung inna ngarang malem gi maru oiba ising lambi ama oiriba State of Hormuz phawduna lakpa commercial ship ahumda Iran gi Revolutionary Guard na attack kitaduna akai atoi thogan ke attack aduda Iran na hairiba ship sing adu makhata na seize tawguna thamkre haire maritime traffic ki lairiba intelligence report ke matung inna Iran gi Revolutionary Guard na attack tawguna seize tawkiba commercial ship sing adugi manungda Gujarat ki Mundra port tamna lakadaba commercial ship ama yauramba yabagi oithokpa saungna lei hairi adubu hauzik fawbagi oina sapsaba official oiba ipau amata fangba leitre Maritime traffic na phangba data singi matung inna hairiba shipsing adu Sri Lanka gi Hambantota port amadi Jelda tamna chakadaba shipsing ni hairi nakalamarom Tehran gi Meitei gi hairiba shipsing adu Iran thamliba athingba adugi mayokta State of Hormuz phawguna laknaba kayarak hanna khangalabasu thawoidabadagi Hormuz tamna Changsin lakpadagi tangai fadana attack chithakibani haina phongdurakli